פארוואס נישט פארן קיין טערקיי אויף וואקאציע? האב איך געפרעגט ביי מיין משפחה, ס'איז דאך ביליגער ווי צו פארן קיין פאריז. זענען מיר אנגעקומען קיין סטאמבול סוף דעצעמבער. איך האב געהאפט צו געפינען דארטן די מצבה פונעם אידישן פאלקס-דיכטער וועלוול זבארזשעוו, וועלכער איז געקומען פון רומעניע און געשטארבן אין סטאמבול אין 1883. ער איז געלעגן אויפן אלטן אידישן בית עולם, אבער ווען מיר זענען געפארן אהין, האט מען אונז נישט געלאזט פילמירן, און דאס גאנצע פעלד איז געווען צעשטערט, ווייל א שאסיי האט מען געבויט אינמיטן. נישט געקוקט אויף דער אנטוישונג, זענען מיר איבערראשט געווארן פון דער מעטראפאליע. און גאסן זינגערס און מוזיקער פארוויילן דעם פארבייגייענדיגן עולם. עטליכע נעכט האבן מיר פארבראכט שפעט אויף די נאכט אין א טערקישן פאלק-מוזיק קלוב, וואו טערקן פון די דערפער זענען געקומען כדי צו פארברענגען און היליען א גאנצע נאכט. זיי האבן געבענקט נאך די מוזיק פון דער אלטער היים, און דא האט מען געטרינקען און געטאנצט, און מיר האבן אויך געמוזט מיטטאנצן. גוטע מוזיק, גוט עסן, מען לעבט זיך א גוטן טאג אין סטאמבול. מיט דער יידישער קהילה האבן מיר זיך ערשט באקענט אין איזמיר, די אמאליגע שטאט סמירנע, געבוירן-שטאט פונעם פאלשן משיח שבתי צבי. אינעם אלטן מארק צווישן די קלייטן איז געווען די אלטע אשכנזישע שיל, אבער קיין אשכנזישע אידן זענען דארטן נישט געווען. כמעט אלע אשכנזישע סוחרים זענען אוועק אין די 1920ער יארן ווען טערקיי איז געווארן אומאפהענגיק. היינט דאווענען דארטן די ספרדישע טערקישע אידן. מיר האבן געדאווענט מנחה לויטן טערקיש-אידישן נוסח. דער גבאי, אברהם נאווארא, האט געוויזן מיין פרוי נחמה, מיין טאכטער אסתר'ל און מיר, די אלגאזי סינאגאגע, געבויט אין 1724 פון דער משפחה אלגאזי. ער האט גערעדט אויף לאדינא און מיר האבן געענטפערט אויף שפאניש. דערנאך האט אברהם אונז געפירט צו נאך א סינאגאגע, די סעניארא סינאגאגע אויף לאדינא, אדער די גברת סינאגאגע אין העברעאיש. די סעניארא סינאגאגע איז נאך עלטער פון די אלגאזי סינאגאגע, זי שטאמט פונעם 16טן יארהונדערט. כ'האב ביים גבאי געפרעגט וואו עס געפינט זיך דאס הויז פון שבתי צבי, האט ער געענטפערט דא נישט ווייט. שבתי צבי איז געבוירן געווארן אין סמירנע, תשעה באב 1626. צו 22 יאר, אין 1648, האט ער געזאגט זיינע חסידים דא אין דער שטאט, אז ער איז דער משיח, און א גרויסער טייל פון דער אידישער באפעלקערונג איבער דער גאנצער וועלט האט אים געגלייבט. א גרויסע אנטוישונג אבער איז געווען ווען ער האט זיך געשמדט און געווארן א מוסולמענער צו 40 יאר. דאס הויז וואו ער האט געוואוינט, היינט א חורבה, שטייט נאך אין איזמיר. אין איזמיר האבן מיר אויך געהאט דאס מזל איינצושטיין ביי א אידישע משפחה שפייזהענדלער, די משפחה אזשי. מיר האבן פארענדיגט אונזער וואקאציע אין טערקיי מיט א וויזיט צו דער אלטער גריכישער און רוימישער שטאט עפעס, באקאנט אויף גריכיש ווי אפעסוס, וואס איז אויך פארבונדן מיט דער אידישער געשיכטע. עפעס איז געווען די קרוינשטאט פון אזיע מיט 2000 יאר צוריק, און א אידישע קהילה האט זיך דא געפונען. ביים אנהייב פון דער קריסטליכער רעליגיע איז פאול אהערגעקומען. כדי זיך צו טרעפן מיט די יידן און זיי איבעררעדן זיי זאלן ווערן קריסטן. ער האט גערעדט צו זיי אין זייער סינאגאגע. יידישע מצבות קען מען אויך דא געפינען געשריבן אויף גריכיש. אין טערקיי האבן מיר גרויס הנאה געהאט, קיינמאל נישט מורא געהאט וואס מיר זענען יידן אין א מוסולמעניש לאנד, און א סך זיך געלערנט וועגן דער וועלט-געשיכטע, אין וועלכער טערקיי האט געשפילט א צענטראלע ראלע. פריינדליכע מענטשן וואס האבן ליב גוט צו פארברענגען ביז שפעט אין דער נאכט, ס'איז כדאי צו פארן קיין טערקיי.